Samueleta korko Bernard Obiero tai. Yausira yoko Douglas Nyang'ana tai. Mumro minto. Cheno mumro manene arafu nero kombwati. Ono yucha kumanyuko kwaye aramis. Abarende kara ruanertwe numurugiyo yoko Yunis. Moke iriya ngitiko rya Jumapili gotuko kati ya saa 4 saa 3 saa 4 iga. Mtu kairene ndio iriya kawaida bagotwara irio muchi. Lakini ekara ngoja kotebigwa ekara aruru nyektari abekeru mpaka abairerwe. Ndio bango ngene ne plaster. Koro to kamwa koro tukurira Alhamisi kana kamorra. Juma sincha sereti moko ya sereti abantu bayitiko aringunya waseri abantu bagoche bamorora. Ekana namanye gorio okuranu kwa ya Alhamisi kaimuka injiko morora nyomba mwaye yakanyora obaereirwe. Jibatari onte report ende yonse. Yamungo minzo gitanda arenge. Kana kamorora tukuri karenga bale tenche ngoro mambiaye. Mambiaye banalimo kaja Yunis moke uyuro murugi onyagusire nyangena. Naria seretia achagedo seria abantu bankwanda bachikomorora. Inachi kogendo ditukuri ichuma. Jumamosi bwagakia kaboka ngaenda njikomorora nyomba mwaye abasaraire. Ngosangia umumura umuswati omwabo Yunis moke uyuro muruyo nyangena karoro. Akego bakadecide kumuire nyaktari. Akobeke pipi batagamba mwire manga ikaba manga na wata mumifu amange. Ngatena wante kunyarikana manga na exilikere manga nkeri yakora gasibuya. Nento kamwa tumwere kigogi private ya kigogi. Naro tukayuna excellent keyo. Na gabuto imugete tukamwira Kisi Ram Hospital. Akaba admitted on ilitukuria Jumamosi. Jumapili tinje tukomorora. Arafu Jumatatu kartoka na baswati ba mituko nyaka karba sangire report ba chire to sangine bare na baruarete monaga ntunya kometakera ritko. Eria banyagitari chisbago itichia mambia mnyagitari akara kokwana nere asingo kwana. Ario mnyagitari amboretina na wato mchando bondo bonse bomotwe. Nkamatena tindo chieramba yonsi yomotwe. Anena aikosia hagetu kifa putu ingeji kohorokia aramende yonsi. Estadio nyagusera ngukwana ngonya kumachera ngonya otantana agande nakabwata problem yo bongo ono ekaimoka ibani kabite tomoire scanning yo bongo nenda na bimbete agakorwa bite byonsi ya scanning yo bongo na nobo na nenda one karakorwa tugateuna munyaktari bwa mauga igare ngoje Jumatatu chinsaiga tumuganyete omari ritwaro setwarure tukano uchire ekerachire otebire tagokora kende gions mpaka matoke scanning yo bongo mono achire wone chuma ine kerbogokia na real poti je saa 12 iga omwana omurende to aga oyo royoye aga naria agagete simi okweresa naki tata igaika yisego oroka okiraigo nari nyimugete kwenda tukumanya kumwaye kwa mwanya usire nyangena nari ngagete simi akaba confirmed no kure ona ari murugi ya Yunis moke abana baye bwatete bakamusukuma bakamubisa kurweria gasira mpaka bona nori omurende nyaktari tokwe report na mumuro yoye asinje bwatete tugoita ise nera gasira igo mpaka rero ukabana iga tumaiti asare tuna sobo no mumuro intu ya komorora mpaka bone bare atila bebisete abunga ina rombwate inchibana sengi tuwate report mpaka ya nyaktari kiana korretwe na bari tu akarigere mpaka report ikari kunege itirina momi phones pina manyiga to getobongo yandege kuba dini no mobero mugima na maguru nategete ni report senjere police inda bori atua yekegambero eirue erio abunya ba muitete yore Yunis moke no muroye mofat
bariki gune serikali ile gitambukero yokubanyora irumanyobo bomaene okumuita mumuru mitunya gusira Douglas Nyang'ana tai nche igongocha kanyora ripoti ya mwana ominto Nyang'ana ichuma kubwa senyaruka yaye ekurukwa bweni nyabuki Nyang'ana omenyete Eldoret angakerete simyo gontebia nganti njerande guchika nambangana ari kana makon tindo jusingo tone kunyanyara tore intutweka kamuboli nikikere na tata na mama baruanete tata akaumio akabune kokubona kobori umwana yakabune kamano ngaye na bamunegete na atumachibese akabike bwe plaster igipigoro no muboirare egari ekoriyugo omaire yangatebu ikiunya gitari obera admitted na omagora abunige tonsi kirana igwete igobono ngayuna neri yani ngayuna no bwoba bwambwata ngakira umwana omitore tomenyete na abugitare kamote nemo yeta nyagero mitore ya umisire tukabangeri chuma mosi maragoba Jumapili tukasesa bali oto igitesa iga busi chisa chia ile saa 12 ngabra njetire ko ile ketambo kero kendi gaso koboli mongino marehemu Nyang'ana ngakinki kere ngabage ntike tanga njetire tikobolia sheni magokane ngagenda so mutureti bwe kenyoro gataka kumanyanga umwana mokoyo Eunice mokoyo ro murugio nyagusira na achita se umutureti akarubwe reporting pachanda inde no mugakoye umutureti akatetanya konyora report ende yonse umutureti akadusuki tukanda busi ase Moses yoro esabu chief akamoboli akankani yaya nje moketanya kondeta report ende yonse gutatika ndetera report tare 15 eli 15 yaringe mambi yaye after itire Nyang'ana momugakoye butukeri chumaine tare 14 nali achite bo wechi wesabu chibo komotebia nga mumuro mito yore Nyang'ana nkomboitari igakomorigi no moro sabu chibo akamobori nkigie kogerago goitanga njitima nyetigaki ngaiga bono nkongitari sabu chibo akamoteboni ngento kero ese ngencho toja gutware parasa tare 22 koraki remera lipakeri zo yakumorangeri naye moche kera bange nambaro na bagaka banyare koba umwerekeo ngakimugwente komenya omongino yo marehemu agatena gakani sabu chivu yitukerigo ikangare gomoko nyana bire egetondo muna sabu chivu atotebeti akamateba no nyana boigo tigandi ikeri irube ndikire mu gakori ro yore Nyang'ana nyagusira akoreki ache chumatano gaiga tukwanenere sabu chivu akaiba agatate yege irete getambukera kari baka umutureti uya kairira Nyang'ana lirube lakini yakereke Nyang'ana butanya wati muntu anyote mirango iri wasi ojo gukora tayire nediwa kaira na baka se parere kanyoro mwana oye oyirende ukageire goita iso marehemu Nyang'ana kubabwa tente nangina akomoboli yanga itato minara kamote itata nyumbali na ndo mutureti akina na nyombo ko Nyang'ana gaita bakurubolire ngaya atinyu gwetu ngaliwe na ndo mutureti yo mugasa na ndo no musabu chief na akoleta umwana Nyang'ana komotebi ngakini gwetu bya libeke abwe mesego ko ubu yakwimukande indinole yakorokana mwana uyu mtoto achete kuimuka Nyang'ana ali rore na liye linyo mtebiri nga mutureti sabu chivo tatebeti na liye akolete tumatane gaita taro Nyang'ana aramisi ekero yaika naende omongino ye nyagosiro omongina okurukunga Eunice moke bitange agakero omo sabu chivo sinyo kumoboli sabu chivo Nyang'ana na chetabu sabu chivo kumukanya nga ngetinda arora mugako wotarachaga iga sabu chivo akamoboli bono rende nga yore muna uno kwake sindio na nje yaya Nyang'ana nyagosira ansereti bone ngakinyeta na tarasira Nyang'ana ansereti so mugako ne ansereti ise itonde abana abamura bamitonko koli togende baka buone omugako ndaberese nki akombo igaikera bweli muna twakorete na kuruso musabu chipu tukairana tukarara Jumatatu tukaimo kanganda nyagitari kwa rumwana ominto kerana igetororo ina yani negende tekina rocha maisone kiana taita ko soimo musigari agatutanga tukairana tukaikara sabu tukatebuganya ko irware scanning yo mutwe kero mwana ominto ikana murigereria mwana itare gukwa kare kunyara gukwa naende kochuka chumobiro ngobori umobiro gatebu umobiro oyo tubolere oyo muntu molende totama omuntu yo molende dene tutagete nera tutagete anda totebi ngiatamira tukabate gakiya yanto kumanya no mwana orenge akinsa jindo no bwoba bwa maso utama tokonye tugachumobiro tuiranda tukora usinagenda ka ekera tukagite umobiro tugakora tukaira naka ekene kia mangana
mwana litukeni mama mwabasogeta agakobu na basogeta agakobu kupaka lero mwana ine bana asite kunyagita na basite paka lero ntomanyeti asale etokubolia abana bakana bamanyeti asale ntuwekera abana gantumanyeti somo ngino mo mwana oyaye ali bona nje muna musubati omwabo nyange na nyagusira igo nkobolie serikali ekero kiano kya serikali abana ni kine kikire serikali balira atua yokolia ababa ba itete nyagusira abose bagrete nyange no mitaga akora ki agakuyo bano ole mocheri tomanye kene ki omwana oyo mito na ntu na turarore ngake serikali yatokonyire gari akintu taite kumanye kene ngakiasirete kiagare gorekero na ngenya gitari agakora postmortem nonye na soete maria sagokorego omunya gitari tuwabwate igasogeta gatotebia ekene yo mumuro yo mino na itire amagoro gabunire amani hama aunchugete ale black ala mumwamu nege kuboko range ichire ne nkoro nga nenga ya ne rake alafu agatotebia kini kiagere kegerete ogokuku omwana oyo na iga agetwe negentegetu kera kunegente kiegetu egakora ki agachigotwara amagege gogoboroga iga egachigotwara internal breathing amanyiga yakagenda sobongo obongo bukabimbe kera obongo bwabimba bugatiga gokora egasi ekine kikerete nyange no mito akweta ale mochari arikakere ekiagera banonde gocha gokora ale mambia tebe orita Eunice bokena akora gaita nyangena nkia korero ka kitokonye yetankuru kwa balimike mtu tai nje muswati umabanya kusire nyangena mtu akarto ibete report ina batu akite ka tu akite toka ritukeri mande tukanda nyagita tokamora tokaira ne ka tu yerenete ka tu aikara sinyombo toka abantu mbale bakite abamura babere bali balenge kero lyali asali goitwekera baigwete lyogi bakaminyoka bakanyoro muswati oyi mokumuka mumuro yo minto no mwana oye baitiro mwana omintare se bonekera bamura bagite bakamanyora kera baroche na ria atigete komaita mamura bali baga mumuro mitaga tebe bamura balinga kakinje monkonya batebi baimukie chume ibakongitera gakibanga ko mutu bankole kiagera bankoli alafu kera matebe tigo mbakora kende mumuro yo magataka komburu korusu mumuro yo minto soyo yo muitete akamukani ngomusho kagitonku nanche mwankolire tonku nanche mwakoli bane lyale nsabo akatebe mumuro yo manga kindigerie simiyane ngakira abana ba minto ntebe na ituru bano lyo mumuro lyale kona kulie simiyali mukumu nali moko yori muka mumuro minto akamotebe nganki okolikia akamutenga ne simiya nyange nankoli kamatenga matenga ne simini chembwate na nditindi komwa bono nali simina besire nali eri missing paka bono ntoma eti asere bano musubati yuko rweria anywata mtu anywata reporting mumuro minto sirire musubati into mumuro muka mumuro yo minto moke ntu ana komorora nonyono mwana yo molendo tanya gitari paka bono ntu ana komorora mbana gochaga idi wogoitu wo mwana ito omurugi oyo korku Eunice no mwana oyo korukwa mofati yangena eserikali wetero mugambi baito gosimono mugambi chief Evans Ateka obwaterene serikali na baira atua yo kumanya kayaba abaite mumuro mitasabare erio baira atua kuringana na sheria ya Kenya njongoro kujulia sionjwali maremo nyangena tai nyagusira endugu yane muna tuache dina chetnya gitali goro na manetwe okomanu kwa ya manetu imetande se osenge ikike moitete aiwo mutumu na baibole tabanyagitari no twanyorete sitere oba mwageta manyingali agacharoka agasobongo ekera sobongo basi abuno no baba ubongo bombo bwarende time cyane agakora ki agashira ukamenya aige muna amanyinga ya charugete agasobongo agaige kuba igasari getamu ameteti agatutana konyora arasari kiriti tumanya utimba katocho kogoro gukolyo wokobe iwa muitete babunetense no kogoro gukolyo koroku weige esukugoro dirugo chainse no baitete bono gabimbete akirete kiri boneke mbamanete narororo no naro sitaya yaringi njongo tebaiga eserikali mwana oyo no yo minto nenwe serikali koraki
no muri mumanyite ikineke muna kigenderete guchicha timubasabo motoko wonye timuira na magega plus ni chigwo yu ugie Evanis aso ese serikali ime nere boni kwende ne yaje kenyoro ne kiaye nere bono otokonya akera babwate ne serikali batokonye tumanye muna abanku bwatu bari be bachikwelesa muna ogukukwa mumulo mintu inakiwo ochete njayi na rombwate serikali tokonye moichano ito norina sobo umurubi mumuro minto isaiga siniga msini toche kumurangira tueresa inki aru saitu waenere wangire guja wana keri siniga msini ile kinyoru kiara gogo mwino wa onyane fea ya mubota ko agochera tangu tobolia na tumutumira fea chirega iga iri tumenye umaene usenera menye umaene bwo guseruka mumuro minto